السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي فضلنا بيومنا هذا وهو يوم الجمعة، يوم مبارك، يوم خلق الله سبحانه وتعالى أبونا آدم عليه الصلاة والسلام، وهو يوم يسمى سيد الأيام كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: يوم الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله رب عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Choyambilira timwemika Allahu subhanahu wa ta'ala amene watisonkhanitsa malo ano a Ijumaa, mzikiti umene uli wopambana. Tikuziwa kunena kuti palibe malo opambana pa dziko lapansi kupatula mizikiti. Allahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzili: wa anna masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kuti mizikiti ndiye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa chifukwa chimenechi ayenera kupembedzedwa m'mizikitimo ndi Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Kwa chifukwa chimenecho tisimamika Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa chakupezeka kukhala alendo amene akupezeka m'nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ngati mizikiti. Al-yawma nuridu an natakallam fi qawlihi ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah subhanahu wa ta'ala mu Surat Hashr akutifotokozera verse yomveka bwino kunoti: ya ayuha alladhina amanu, nonse amene mwakhulupirira, enu anthu amene mwakhulupirira, ittaqullaha, muopeni Allah subhanahu wa ta'ala, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, uyenera uyang'ane mzimu wa munthu zimene walitsogozera mawa. Wina aliyense akamakhala pa dziko lapansi aziona kuna kuti mawa wapanga zotani, akapeza zotani pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Pamene tikukhala moyo wa dziko lapansi tikhala nthawi yochuluka kapena yochepa, koma pali nthawi imene wina aliyense adzabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamene Mulungu akutiwuza kunena kuti tikamakhala pali umoyo umene uli mkudza, umene wina aliyense afunika ayang'ane zimene mawa lino walitsogozera kuti akapeza zotani. Tidziwe kunena kuti Allahu subhanahu wa ta'ala amakkana fi dunya lina'amalu li akhirina au lina'amalu li akhiratina. Mulungu subhanahu wa ta'ala anatikhazika pa dziko lapansi ncholinga kuti tigwire ntchito imene ikatithandize tsiku lomaliza, tsiku lomaliza limene wina aliyense adzafunitsitsa atapeza thawabu zokampambanitsa pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala, chifukwa ndi tsiku limene ngakhale chuma sichikathandiza koma ntchito zimene munthu anagwira. Choncho kutsogoza china chake pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala nchinthu chokha chimene chikatipangitsa kuti ife tikapambane. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, bimaana palibe chimene mumatsogoza kwa Allah subhanahu wa ta'ala chabwino pokhapokha mukachipeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa chifukwa chimenecho munthu amafunika aonetsetse kunena kuti pamene akukhala moyo wa dziko lapansi ndi ndani amene akufuna akapambane tsiku la chiweruzo. Kupambana kwa tsiku la chiweruzo kutengera zintchito zimene tingatsogoze maso Allahu subhanahu wa ta'ala, chifukwa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, palibe chimene munthu akapeza pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala kupatula chimene iye munthu wake adatsogoza. Wa anna sa'yahu sawfa yura, chilichonse chimene munthu anatsogoza kwa Mulungu adzachipeza, chili khairan, chili chabwino, wa a'dhamu ajra, komanso Allah subhanahu wa ta'ala atachipasa thawabu zochuluka. Utoti pamene tikukhala moyo wa dziko lapansi kalikonse pamene tikupanga timagwira mbali ziwiri. Pali zina zimene zimakhala zothera pa dziko lapansi ndiye pali zina zopitirira zimene tikazipeza pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Koma wabwino kwambiri ndi amene dana nafsahu wa amila lima balibalot, na amene amaulondalonda mtima wake nagwira ntchito. imene idzamuthandiza akadzamwalira. Munthu ndi wabwino chifukwa akukhoza tsogolo limene likamthandize pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Yawma min al-ayyam dhubiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatan, tsiku lina ku nyumba ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunazingidwa mbuzi. Itazingidwa mbuzi imeneyi kunabwera anthu ochuluka kwambiri amene anafuna kukalandira kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbuzi imeneyi. Atalandira anthu ochuluka, mmene akamtumika anamfunsa Aisha radhiyallahu anha kuti ma bakiya, zatsala zochuluka bwanji mu mbuzi imene tinazinga? Faqalat, nde fata Aisha radhiyallahu anha adamuyankha mtumiki, koma amaonesa kuti kuyankhako kunali kodandaula, kunali kuti chani, kwangotsala kanthiti kokha. Mtumiki, nyama yonse ija yagawidwa mwa wanthu, chimene chatsala ndi nthiti. Mukudziwa inu kunena kuti munyama ngati kuli nyama imene wanthu samayifunitsitsa atayigula nde nthiti. Ndiye mtumiki wathu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam anamuuza Aisha kuti chani, usalankhule zimenezo, la takulu bakiya, usalankhule zangotsala zimenezo, nena kuti kulluhu bakiya illa hadha, nena kuti zonsezo zatsala kupatula nthiti. Nthiti ndi imene yachoka. Chifukwa chani? Zimene atenga wanthu tapasa wanthu ndiye zathu zimene tikazipeza pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Koma izi zimene tikudya ife, lakama akalita wa afnaita, zako zimene wakhala kuti wadya wathana nazo, pamene zimene wazipezeka Allahu subhanahu wa ta'ala nuwapasa wanthu, zimenezo zimene ukazipeza pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Which means munthu wina aliyense azikhala odziwa kunena kuti zimene tikupangazi pali gawo lina limene tingotha nazo pa dziko lapansi, koma pali gawo lina limene tikalipeza pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Chifukwa chake Mulungu nthawi zonse amatifotokozera kuti tizitsogoza pamaso Allah subhanahu wa ta'ala zimene zikatithandiza tikasiyana ndi moyo dziko lapansi. Koma munthu wopanda nzeru amangoononga moyo dziko lapansi ndi kudya chilichonse, akamadzachoka pa dziko lapansi alibe chilichonse pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa chifukwa chimenecho tikumemana mu tsiku la lero kuti wina aliyense akamakhala azipanga zinthu ziwiri, kupanga dunia ngati mmene Allah subhanahu wa ta'ala yati wala tansa nasibaka min ad-dunya, osadziwalira gawo lako pa dziko lapansi. Tipanga dunia koma tizionesesa kuti akhira yathu tikuyitsogoza motani pamaso Allahu subhanahu wa ta'ala. Itatsika verse mu Qur'an mu surati Hadid imene Allahu subhanahu wa ta'ala adana kuti man dha alladhi yukridu Allahu qardan hasana, ndi ndani amene angamugongoze Allah subhanahu wa ta'ala ngongole yabwino, fayudha'ifuhu, ife pombwezera tizamuonjezera zochuluka. Faqala sahabi ismuhu Abu Dahdah, sahaba wina zinaka Abu Dahdah anapita kwa mtume watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukafusa alillahi yuhibbu dain, kodi Allah subhanahu wa ta'ala amakonda sungongole kapena yuridu dain, amafuna sungongole? Allahu ghaniyu la yahtaji ila dain, Mulungu ndolemera amene safuna ngongole. Ndiye mtumiki kunena kuti Mulungu akuti ndi ndani amene angamgongoze ngongole yabwino Allah, iye adzambwezera zochuluka. Faqala na, ndiye mtumiki anayankha kuti inde Allahu subhanahu wa ta'ala yuridu dain, akufuna ngongole mwa inu, bimaana idha dafatum lillahi fahadha dainu inda Allah, inu mukapereka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala pamaso Mulungu ndi ngongole imene. Faqala Abu Dahdah, nda Abu Dahdah adane kuti wa aymullahi, ay wallahi ndikulumbira Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah, ewe mtumiki wa Mulungu, ine ndili ndi munda wa mitengo imene minda imene ndiye chuma changa chimene ndimachidalira, ndikama ndili ndi chuma ndikudalira chimenechi, kwa chifukwa chimenechi ndikuupereka munda umene m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndamgongoza Mulungu. Abu Dahdah adapita kwa mkazi wake namuuza mkazi wanga kuyambira lero tituluke munda usi wathunso taungongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adamusangalatsa Abu Dahdah kuti mukafuna kuona anthu aku janna pitani kwa Abu Dahdah. Abu Dahdah Allah subhanahu wa ta'ala wapasa munda wabwino ku janna kwesana nawo. Anthu amene adamugongoza Allah subhanahu wa taala, anthu amene anatsogoza maso Allahu subhanahu wa taala zabwino zimene zingapulumutse tsiku la kiyama, chifukwa tsiku la kiyama ndi limene yauma tajidu kulla nafsi ma amilat min khairin muhdhara, tsiku limene adzapeza munthu zimene anatsogoza zabwino zili present, zitafika pamaso Allahu subhanahu wa taala. Wama amilat min su'i, komanso zoyipanso zikakhala zafika pompaja. Koma munthu poti amasangalatsidwa ndi zabwino, mu zoyipa zimene akazione, tawaddu law anna bainahu wa bainahu amadan ba'ida, akalakalaka munthu kuti pakati pa iye ndi machimo ake pakhale mtunda wautali kwambiri. Akunena munthu, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, chifukwa chiyani buku ili silikusiya kena kalikonse kabwino ngakhale koyipa kaidafunga? Chifukwa chiyani buku limene? Wina aliyense adzafunisisa atapeza ntchito zake zili zabwino. Kwa chifukwa chimenecho timalimbikitsana kunati wina aliyense agwire ntchito yabwino imene ikamuthandize pambuyo pa imfa, chifukwa ntchito zimene tikupangazi zinazo zikangotikoleka kumoto wa Allahu subhanahu wa taala, ndi ntchito yabwino yokha imene munthu ikamuthandiza popanga zimene Allah subhanahu wa taala anatiuza kuti tichite. Choncho munthu wanzeru amapanga zimene zikamuthandiza akamwalira, bali insana namsihi basira. Koma wina aliyense munthu amazindikira kuti mmene ndikuchitira apa Allah subhanahu wa taala sakanyandira mwamtendere, koma mmene ndikuchitira apa Allah subhanahu wa taala akanyandira mwamtendere. Choncho balanga olemekezeka, tiyeni tipikisane pogwira ntchito yabwino, chifukwa moyo uno tikhala masiku ochepa. Allahu subhanahu wa taala yuhasibuna kulla yawmin, Mulungu amatiwerenga nthawi zonse. Yasurru almar'u, wa qala sha'ir, yasurru almar'u ma dhahaba al-layal wa kana dhahabahunna lahu dhihabun, amakondwa munthu masiku akamadutsa, tsiku likadutsa pamene date 23, anthu amasangalala kuthamangira nthawi ya masalale, kuthamangira nthawi ya zisangalalo. Wa kana dhahabahunna lahu dhihabu, koma amayiwala kuti kusudusa kwa matsiku pamene umoyo wako upunguka. Umoyo wa munthu umapunguka each and every second. Umoyo wa munthu umakhala ukupunguka pamene masiku akudusa, umoyonso kubwerera mwa Allah subhanahu wa taala. Choncho kuchuluka nzaka wabwino kwambiri, khairukum, wabwino mwa inu man twala umruhu wa hasuna amaluhu, ndi amene moyo wako makhala wambiri zedi, koma zochita zake nkukhaso zabwino. Koma ndi wopanda mwayi munthu amene moyo wake ndi wambiri, koma zochita zake ndi zoyipanso pamaso Allahu subhanahu wa taala. Choncho tikumpempha Allahu subhanahu wa taala kuti atiyike mkulu anthu amene amakhosekera bwino umoyo umene uli nkudza, umoyo wa kiyama umene ukamthandiza wina aliyense pamaso Allahu subhanahu wa taala, umoyo umene munthu wina aliyense akangoti nafsi nafsi, umene sakadalira makolo ake, makolonso yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku limene ana akathawana ndi makolo awo, makolo thawana wawo, munthu thawa mkazi wake, zikavuta pamaso Allahu subhanahu wa taala. Choncho ndikupempha Allah subhanahu wa taala atipase mtima wolimba pamene tikukhala mu dziko lapansi lino, kukhozekera umoyo uli nkudza umene tikuwaona azatha kubwerera amodzi awiri awiri, ife ndi next amene tibwere pambuyo pa anthu amene amwalirawo. Ndipempha Allah subhanahu wa taala, wama alaina illa balaghu mubin. Aqulu ma tasma'una wa astaghfiru li wa lakum min kulli dhanbin ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.